Sotya kusasa idlozi elibukela uJen L elama uzange ulibone elithwasa. Ndathatha isikhala, abanye bathatha amagqesha, baqalisa ugalela kudala ndabhesha. Ndalola ingqondo, bona balola amazembe, sekwachuma iziqhamo zepurity bekhule ngenembe. Istim sam netraksha kayilembe, ubathi ncata stuk soze balenze xame ngekaka mna qhawulimilenze. I'm back with my sick flow, xebe ndiyinkosi yenqenqeleko. Ewe, nge-red wine senza umthendeleko, sisele kwenzeke ntoni phantsi kwempembelelo? Yeke repa rhabula kodwa ungafinci repo ngumdlalo wam, ndakrazula komdlalo omncinci levels ndibuya ngazo ndothula inkosi ezibekiweyo icrown kuvela impandla. Khumbula fela dance yacisha ishow kwaqala isimanga guqula moya ezulu kunetha izichotho kubaleke ngonzoqula uligwala ngcono uzinceda ubaleke uzandithwebula gqirha lo mrepe repe undiyeke mna ndawuphezula phambi kwezo chicks ishow off uyeke enza kudubula bhasopa ndiphethe i-heavy machine gun ndiyadudula loliwa.